Tengan todos y cada uno de ustedes muy buenos días. Hoy, por la gracia de Dios, ¿verdad?, nos permite reunirnos, reencontrarnos en la casa de Dios para alabarle y glorificarle a viva voz y decirle cuánto agradecimiento hay en nuestro corazón por permitirnos, ¿no?, un día más de vida, un día de estar disfrutando realmente de su amor, de su misericordia. Por eso, esta mañana, con ese corazón, con mucho agradecimiento que han llegado hasta acá, hasta este lugar, pues vamos a alabar y glorificar con las alabanzas a nuestro divino Creador. Amén. También queremos dar la bienvenida y queremos saludar a todos los hermanos que nos están siguiendo a través de las redes sociales, a través del Zoom, a través también de el Facebook. Las redes sociales que son muy fundamental justamente este domingo para reencontrarnos y reunir y conectar justamente un solo corazón y alabar a Dios. Amén. Sí, vamos a empezar entonces con la alabanza número 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza inescrutable. Cada día te bendeciré. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Así este domingo realmente estamos reencontrándonos aquí en la casa de Dios para alabar y glorificar a nuestro divino Creador, para decirle cuánto agradecimiento hay en nuestro corazón por permitirnos avanzar en este hermoso camino que es el Evangelio. Vamos a continuar con la alabanza y vamos esta vez a buscar en nuestro himnario el número 20, ¿sí? La alabanza número 20, cuán grande es Él. Amén. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en lo y ver brillar el sol en su cernir, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Los montes y los valles y ver brillar flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo por divino que desde el cielo al al Salvador envió. Aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí, murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando en la grandeza, en su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando conocemos a Dios, conocemos su misericordia, conocemos su amor. Por eso este himno dice, ¿no? Cuán grande es Él. Amén. Vamos a seguir alabando justamente a nuestro divino Creador y vamos a buscar la alabanza número 110. ¿Sí? La alabanza 110 en la cruz. Cantamos todos, ¿verdad? Herido, triste a Jesús, mostrarle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Por fe yo vi a Jesús, siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. En la cruz, cada vez que nosotros miramos a la cruz, vemos el amor inmenso que ha tenido Dios hacia nosotros. Por eso, ¿no? Hoy este día domingo que estamos llegando los hermanos acá a la casa de Dios, queremos alabarle y glorificarle con el corazón alegre, con un corazón muy agradecido, porque Dios nos ama y nos lo demuestra cada día, cada instante, cada momento que pasa en nuestra vida, conocemos el verdadero amor de Dios. Amén. Vamos a seguir alabando, ¿no? Gozoso y dichoso en esta mañana, conectando el corazón entre todos los hermanos que ya están acá presentes y a los hermanos que todavía no han llegado y en estos momentos nos están siguiendo a través de las redes sociales, a través del Zoom, a través del Facebook, invitarlos que se vengan hasta este lugar, porque hoy vamos a escuchar la palabra de Dios, vamos a escuchar ese mensaje de fortaleza que nos va a permitir iniciar una nueva semana con la gracia de Dios, ¿sí? Vamos a cantar entonces la alabanza número 196. 196. A Jesucristo ven sin tardar. A Jesucristo ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está y te convida con dulce afán, tierno diciendo ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Su voz se escucha sin demorar y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Dios esta mañana nos llama, ¿no? Y nos dice, ven a mí sin tardar. Por eso hoy, justamente conectando el corazón entre todos los presentes, alabémosle, glorifiquémosle, para que Él también siente el amor que tenemos hacia Él, ¿verdad? Porque ese amor Él solamente nos lo puede dar. Y nosotros podemos transmitir a los demás uniendo el corazón, ¿sí? Por eso esta mañana vamos a darle también la bienvenida a los hermanos que acaban de llegar. Bienvenidos a todos y cada uno de ustedes. Y decirle a los hermanos que nos siguen a través de las redes sociales que hay tiempo todavía, que pueden llegar, que lo estamos esperando también acá con los brazos abiertos, para que juntos escuchemos la palabra de Dios. Amén. Vamos a continuar con la alabanza número 128, ¿sí? La alabanza número 128. Cristianos todos a prepararse. Cantamos todos juntos, ¿sí? Cristianos todos a prepararse, ven al esposo vuestro Señor. Llenas tened las lámparas siempre, a su encuentro y con amor. Cristo ya viene, pronto si viene, sin tardanza aparecerá. Con él iremos, aleluya, a la mansión que él nos dará. Ya las señales cúmplanse todas, ya la higuera quiere brotar. Fieles venid, el Salvador llama, nadie a su boda debe faltar. Cristo ya viene, pronto si viene, sin tardanza aparecerá. Con él iremos, aleluya, a la mansión que él nos dará. Presto sacude al alma secta este convite de tu Señor. Él te dará su gozo y gloria. Ven y recibe el don del amor. Cristo ya viene, pronto si viene, sin tardanza aparecerá. Con él iremos, aleluya, a la mansión que él nos dará. Cristianos, todos a prepararse. Hoy, esta mañana, de verdad que hemos llegado hasta acá, hasta la casa de Dios, con el corazón preparado, con ese corazón para recibir la palabra de Dios. Y por eso hemos alabado y glorificado a nuestro divino Creador con estas alabanzas. Hasta acá conmigo, ¿sí? Vamos a dar paso al presentador. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios vamos a tener el culto en esta mañana, escuchar la palabra, escuchar los testimonios. Amén, hermanos. Y de verdad, ¿no? Los jóvenes también están retornando del viaje que han tenido. Pastor también, después de haber pasado, ¿no?, en Sucre, reunión con el alcalde de la gobernación. Y esta mañana, hermanos, antes de continuar, ¿no?, con el programa, vamos a invitar al diácono Wilber Ríos, ¿sí?, quien va a orar por el culto. Adelante, diácono. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, gracias le damos en esta mañana, Señor, por esta gran bendición que usted nos da a cada uno de nosotros, Señor. Nos permite llegar aquí a la iglesia para poder recibir su alimento espiritual, Señor. Estamos tan agradecidos, Padre, por permitirnos permanecer en la iglesia. También, Señor, esta mañana queremos pedirle, Señor, que usted pueda trabajar, Señor, en nuestros corazones, Señor, dándonos su palabra, Señor, en cada corazón, Señor, su palabra funcione, Señor, y pueda en nuestra vida de creencia, Señor, como apoyarnos en la iglesia, Señor, también, Señor. Por su palabra, Señor, nosotros podemos recibir muchas cosas, podemos recibir la salud, nuestra vida, Señor, caminar delante de usted, Padre. Señor, esta gran salvación que usted nos ha dado, Señor, le estamos muy agradecidos, Padre, porque usted, Señor, tiene mucha misericordia, Señor, con la ciudad de La Paz, Señor. Usted bendiga, por favor, Padre, a todos los hermanos, Señor. También le pido, Señor, por los hermanos que aún no han llegado, Señor, por favor, apresure sus pasos, Señor, de cada uno de ellos, Señor, para poder juntos escuchar, Señor, su palabra. Juntos queremos alabarle, Señor. Permítanos también testificar, Señor, delante de usted, Padre. Señor, en esta mañana, usted guíe, Señor, al siervo, Señor, mediante su boca, Señor, usted estará hablando, Padre. Por favor, permítanos, Señor, abrir nuestros corazones también para escuchar su palabra, Padre. Señor, en esta mañana, por este tiempo que usted nos da, Señor, estamos muy agradecidos, Padre. Señor, también le agradezco, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor, que cada día, Señor, nos está guiando, Señor. Gracias, Padre, por todo. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana quiero invitar a todos los hermanos abiertamente que desean compartir su testimonio. Amén, hermanos. Hay un poco de tiempo. Sí, adelante, hermana Elizabeth. Gracias. Buenos días, amados hermanos. Dios bendiga sus vidas. En este día le doy gracias a Dios porque es un año y un mes que yo nací de nuevo. Recibí el perdón de pecados después de haber estado como unos 20 años en una doctrina equivocada, ¿no? Donde había mucha condenación, mucho temor, y así fue pasando los años, pero fue en la pandemia en la que yo sufrí una terrible enfermedad de ansiedad, depresión y unos ataques de pánico por el miedo a la enfermedad. Y salí de esa doctrina errada porque sé que el Señor, ahora entiendo cómo estaba trabajando en mi vida y pude darme cuenta de muchos errores doctrinales, aún con la poca sabiduría en ese entonces de la palabra. Fue en ese tiempo de la pandemia en la cual yo pude darme cuenta de que cómo los hermanos y aún el pastor condenaba mi vida. Me decían que esa enfermedad era por un pecado que yo había cometido, que tenía dentro de mí y que debería confesarlo. Lo confesaba todos los días. Durante toda la pandemia he vivido un infierno, se podría decir, porque no podía dormir, porque utilizaba tranquilizantes. Y aún tomando esos tranquilizantes me sentía culpable, porque pensaba que le fallaba al Señor. Decía, ¿cómo te voy a fallar, Señor? ¿Por qué estoy tomando esto? Si debo creer en tu palabra. Pero igual, hasta el momento en que ya no pude más con esta enfermedad y mi familia tomó la decisión de llevarme a un profesional. Llegué ante un psiquiatra. Tuve un tiempo de tratamiento en el cual sí mejoré, me sustancialmente mejoré. Y fue ahí donde le cuestioné al pastor donde yo asistía y a algunos hermanos que venían y siempre condenaban mi vida. Le dije, me rebelé en ese momento, le dije, usted solamente viene a condenarme, no hay ninguna palabra de esperanza para mí. Pero aún así, ya una vez restablecida, volví a ese lugar porque no sabía dónde ir, no sabía dónde recibir palabra. Entonces volví a ese lugar, pero ahí en ese lugar murió el pastor, murió una hermana muy querida, porque no le permitían a ellos vacunarse. Entonces, porque no se vacunaron, murieron. Fue mi esposo el que me obligó a vacunarme y le doy gracias a Dios. Y en ese tiempo, ahí en ese lugar, había campaña de evangelización. Según yo, en ese lugar, yo era diaconisa, yo era anciana de ese lugar, por el tiempo que estaba allí y porque según yo sabía mucho de la palabra. Entonces fui a ese lugar ese sábado, no recuerdo el día, pero fue sábado, en que fui así obligada, decía, sí iré porque sí soy autoridad y tengo que estar ahí, no como un compromiso, lo vi como tal, subí. Y fue ese día en que el Señor, en su amor, en su misericordia, conocí a un siervo del Señor, el cual me predicó con su testimonio y quedé un poco impactada y media confusa. Estuve yendo los posteriores días a ese lugar, pero mientras él me predicaba, yo entré en confusión, en una confusión terrible. Ya no sabía qué hacer, no decía, ¿y qué es esto lo que estoy viviendo? ¿Qué es esto de que no tengo pecados? Entonces ya dejé de ir a ese lugar, pero me di cuenta en el transcurso de lo que él me hablaba, de que había fortalezas en mi mente que durante mucho tiempo, mediante esa doctrina, se habían hecho fuertes, ¿no? Satanás me había tenido engañada durante mucho tiempo, como dice su palabra, que él cegó el entendimiento y me había cegado completamente. Si bien yo me sabía muy bien versos bíblicos, pero no los entendía. Y a medida que ese varón me indicaba de que él era el cordero que había de derramar la sangre para el perdón, para perdonar el pecado del mundo. No podía entender. Durante un mes ese varón frecuentaba mi hogar junto a otras hermanas que también pudieron recibir. Yo era contestataria, yo discutía, según yo, teniendo la verdad absoluta. Entonces él me decía, si usted no derrama ese vaso lleno que tiene de tanta inmundicia, no va a poder el Señor trabajar en su corazón. Y yo le pedía al Señor, le decía, ayúdame, Señor. Cuando él me preguntó si tenía pecado, le dije que sí, que tenía pecado, que la palabra dice que no hay uno que no tenga pecado, y todo me sabía. Y él me decía, ¿y si se muere hoy, dónde va a ir? Y ahí me cuestioné y dije, sí, voy al infierno, obviamente. Entonces, de ahí empecé, no yo, fue el Señor que empezó a inquietar mi espíritu de querer saber más, aún confrontando con el hermano, porque él venía y yo me anotaba todo para confrontarle, decirle, no, esto es así, esto es así. Con unas hermanas nos reuníamos y era enfrentarlo a él, pero él tuvo tanta paciencia y tanta sabiduría del Señor que nos contestaba con la palabra, cosa que no podíamos rebatir nosotros. Entonces fue un día que fue un 18 de noviembre del 2021, en que él a través de una reunión donde compartió la palabra, me preguntó. Y ahora me dijo, ¿tiene pecado? Y le dije, no, no tengo pecado. Y él me dijo, ahora le puedo decir hermana. Me dijo. Me sentí muy feliz, dichosa en ese momento. Y posteriormente pude darme cuenta cuánta verdad había en la Biblia, cuántas veces había leído. Y como dice en su palabra en Isaías, de lejos te había conocido, más mi corazón no. Y era cierto, mi corazón no estaba conectado con el corazón del Señor. Era letra muerta la que yo me sabía en la Biblia, en la palabra. Entonces empecé a… Nunca me dijo el hermano dónde era la iglesia, no me dijo. Fue el Señor el que inquietó. Entré al internet, busqué todavía si era falsa doctrina, porque a nosotros nos habían alimentado, nos habían adoctrinado tanto, que yo sabía que esa enseñanza era del salvo, siempre salvo. Entonces tenía eso, todavía luchaba con eso. Pero a medida que iba leyendo y escuchando 7 audios del pastor Shim, me deleitaba escuchando una y mil veces, entendiendo y desechando todo ese pensamiento que el enemigo había puesto durante casi 20 años. Entonces fue un domingo de que decidí, hice mis trazos, cómo iba a venir por aquí. Yo no conocía todos estos lugares, sí los conocía, pero no a detenimiento. Y fue así que llegué a este lugar y estaba lleno, pero una hermana, un hermano, no recuerdo ya, ¿no? Había un lugar allá y le dije, gracias Señor, porque ese lugar es para mí. Y agradecida con el Señor porque es la primera Navidad que yo voy a celebrar con mi familia. No por la fecha, porque se sabe a través de la palabra que no hay fecha que ha nacido el Señor, pero sí por agradecimiento, por recordar lo que ha hecho Dios a través de su Hijo, derramando su sangre preciosa. He lastimado mucho a mi familia. Mi hija, que tiene 24 años, no conoce de esto, no conoce nada, pero ellos han visto el cambio que ha habido en mi vida, un cambio sustancial en cuanto a la palabra, en cuanto a cómo poderles transmitir la palabra a ellos. Antes era todo condenación, miedo, temor, si haces esto, esto, si haces el otro, esto. Y aún es más, una profecía que jamás se cumplió, con la cual condené mucho a mi familia. Yo digo, si no hubiera sido mi esposo, ¿dónde hubiera estado yo? ¿Dónde hubieran estado mis hijos? Si no hubiera habido esa tranca, podría decir, ¿no? De decirme, no, estás loca para hacer esas cosas, ¿no? Y le doy gracias a Dios por la vida de mi esposo, porque él ha sido ahí la sabiduría. Dios lo puso en ese tiempo para no seguir dañando a mi familia. Y hoy mi hija me dice, mamá, veo que tú has cambiado mucho. Ya no lloras, ya no estás arrastrada en el piso llorando. Y me dijo ahora, ella fue a la universidad, fue allá y me dijo, mamá, te acompaño, ¿sabes por qué, mamita? Porque apoyo lo que estás haciendo, porque sé que es diferente, mamá. Y cuando yo comparto es tan diferente lo que yo le hablo, que ella me dice, mamita, qué increíble, cómo yo sé que ahora estás en la verdad. Entonces ella participó en ese lugar, me dijo, voy a ir porque te voy a apoyar, porque sé que ahora te puedo apoyar. Entonces ahora me dice, mamita, me dice, como una niña, me dice, mamita, ¿vas a comprar un arbolito? Y le dije, sí, mi amor, vamos a hacer juntas, mi amor. Le he privado de juguetes, le he privado de tantas cosas hermosas, pero Dios tenía un propósito con todo ello, con esos 20 años que Él ha cuidado mi vida, ha cuidado mi familia, y por la dicha de ver, y bendigo la vida de ese siervo que ha llegado ese momento a mi vida, donde yo estaba devastada con una con una incertidumbre espiritual en mi vida. Pero agradezco a Dios de haber enviado ese varón a mi vida. Agradezco a Dios por haber venido a este lugar, a esta iglesia, a recibir la palabra pura, la palabra verdadera. Y agradezco también, me dio la gracia de poderlo servir. Cuando yo no había dado ni mi nombre, no había dado nada, me llamaron para que sirva en la universidad. Me sentí dichosa, me sentí amada, me sentí tan plena. Y decía, Señor, aún con tanta imperfección, Señor, tú ves, tú utilizas mi vida, tú te has fijado en mí. Y le doy gracias a Dios el momento que estoy allá parada, o el momento que estoy allá, o en el momento que me pidan que yo sirva, ahí voy a estar por el agradecimiento que le tengo al Señor, por tantas cosas que ha hecho y por haber dado a su Hijo, nuestro Señor Jesucristo, derramando esa sangre preciosa por todos nosotros. Gracias, hermanos, bendigo a todos, bendigo sus vidas, y ese es mi testimonio que puedo dar en esta mañana. Muchas gracias a la hermana. Esta mañana, entre los hermanos y las hermanas, diáconos, obreros, ¿quién más desea pasar a testificar? Adelante, seminarista. Sí, no voy a cantar hoy. Vamos a testificar. Sí, no, quisiera que busquemos el capítulo 42 en Isaías, Isaías 42, 9. Isaías 42, 9, y dice: He aquí se cumplieron las cosas primeras, y yo anuncio cosas nuevas. Antes que salgan a la luz, yo os la haré notorias. Esa palabra, de verdad, hoy me doy cuenta que penetra mi corazón, porque desde que yo recibí la salvación hasta ahora, Dios me ha mostrado lo que sí estaba planeando en mi vida. Hermanos, yo cuando estaba en el mundo y estaba siendo arrastrado por la corriente de la desesperación, la fatiga, la angustia, que solamente traía dolor a mi corazón y lastimaba a mi familia, realmente era algo normal. Pero ahora, conociendo la salvación, conociendo a Dios, creo que Dios en esta oportunidad, y tengo la certeza que todo lo que he pasado en mi vida anterior, todo lo había planeado Dios, para que yo conociera cómo es el mundo real, que nadie me la charlara, que cuando conociera este evangelio me dará cuenta y podría diferenciar en esta oportunidad. Y eso es lo que estoy haciendo, diferenciar cómo es vivir en el mundo y cómo es vivir con este evangelio. Este evangelio me ha dado todo hasta ahora. Yo estoy muy feliz. Puedo tener dificultades, puedo tener tropiezo, pero sé que estoy dentro de la iglesia. Sé que Dios va a cuidar mi vida. Sé que Dios tiene un propósito con mi vida. Hoy tengo 31 años. A los 31 años realmente Dios me ha dado una esposa. Dios me ha dado una compañera quien va a guiar también mi vida. En estos días difíciles que he tenido a días atrás, había esa duda de continuar este camino del Evangelio. Pero Dios sabía que eso iba a pasar en mi vida, que iba a tener esos pensamientos. Por eso me dio a mi pareja idónea, quien iba a ayudar y a fortalecer mi camino de creencia. La iglesia piensa en nosotros. Dios nos ama a todos y cada uno de nosotros, porque tenía el pensamiento de abandonar este camino. Y yo cuando le decía a mi esposa, vamos, voy a trabajar, yo afuera puedo triunfar, yo afuera puedo hacer, yo tengo una profesión, la gente me conoce. Tengo mucho talento para poder ofrecer ahí al mundo y el mundo pagarme. Y así no vamos a sufrir en el tema económico. Mi esposa me dice, usted se va a ir solo porque yo no lo voy a acompañar. Y entonces me llega a mí eso, ¿no? Pero soy tu esposo, vos tenés que seguir a tu esposo. No, yo soy esposa de la iglesia. La iglesia me entregó a ti, pero no para salir de la iglesia, sino para qué? Para que juntos caminemos en este evangelio. Por una parte me dio rabia al momento, ¿no? Y después empecé a discernir poco a poco lo que ella me había dicho, y sí, tiene mucha razón. De verdad yo no busqué a la esposa, ¿no? La iglesia me la entregó. Entonces este tiempo, ella sí me decía, ¿no? Si usted quiere irse solo, váyase, yo me voy a quedar. No importa si me mandan a Santa Cruz, no me importa si me mandan a otra iglesia, pero yo voy a obedecer lo que el siervo diga. Si usted quiere irse, váyase. Entonces, y luego pasaron los días y tengo una buena noticia que me llegó en mi vida, ¿no? Y me hizo también pensar el doble. Mi esposa tiene 3 meses de embarazo y yo, no delante de ella, ¿no? Cuando ella me dijo, me salí, pero me sentía muy feliz y llegué al baño y no sé si a los hombres le ha pasado, ¿no? Que se me salieron las lágrimas y le agradecí a Dios porque en el mundo no planeaba yo tener una esposa, no planeaba tener hijos. Yo tenía una tan grande soberbia que decía que solamente los pocholos tienen hijos. Entonces yo no quiero ser pocholo, yo no quiero que me manden. Entonces ahora sí quiero ser pocholo, digo, porque quiero tener una familia dentro de la iglesia. Yo estoy muy feliz, de verdad, hermanos, porque Dios está trabajando grandemente en mi vida. Y como dice este versículo, he aquí se cumplieron las cosas primeras y yo anuncio cosas nuevas. Antes que salgan a la luz, yo os la haré notoria. Y yo estoy notando todo el trabajo que está haciendo Dios en mi vida. Yo no quiero volver al mundo, aunque a veces el pensamiento llega, pero Dios puso en mi vida a alguien que pueda guiarme, que es la iglesia, que es el siervo, y en base a ello también mi esposa. Podemos tener momentos difíciles con mi esposa que juntos podemos sobrellevarla, podemos sobresalir buscando al siervo, buscando comunión con los evangelistas acá. Yo me fui de viaje, ¿no? Una semana, yo extrañaba a mi esposa, ya sabía que estaba esperando un bebé, entonces yo estaba muy feliz. Yo quería volverme de ese viaje que me había mandado el siervo, ¿no? Para cumplir diferentes actividades y apoyar a otras iglesias. Pero alguien me dijo, Jorge, ¿tú crees que si tú sirves al evangelio, Dios no va a cuidar de tu esposa, no va a cuidar de tus hijos? Si tú pones primero al evangelio, el evangelio va a bendecir a tu familia, el evangelio va a cuidar de tu esposa, el evangelio va a cuidar de tus hijos, pero solamente tienes que servir al evangelio. Decide en tu corazón servir al evangelio o cuidar a tu familia. Yo sé que no puedo cuidar a mi familia, yo sé que no puedo cuidar a mi esposa, yo sé que no puedo cuidar también este estado de embarazo que ella está llevando, pero sí sé algo, que Dios puede cuidar a ellos. Por eso en mi corazón me puse, ¿no?, a reflexionar y le pregunté a Dios qué es realmente lo que quiere con mi vida. Pero Dios me muestra a cada instante con una gran bendición. Te estoy dando un hijo, te estoy prestando un hijo para que puedas también guiar, así como yo guío tu vida. Entonces tengo la certeza que no estoy solo en este evangelio. Tengo la certeza que tengo al siervo, tengo la certeza que lo tengo a ustedes, que son hermanos, y sé que a través de su vida, a través de su testimonio, yo también puedo avanzar y puedo contar al mundo entero realmente que ustedes pueden mostrar la obra de Dios a través de su vida. Por eso, hermano, yo estoy muy feliz. Esta es mi felicidad grande. En este versículo que he leído, Dios me está mostrando poco a poco que está trabajando en mi vida, que no tengo por qué desesperarme, porque todo ya está hecho. Dios lo hizo todo. Lo único que tengo que hacer es aceptar esto, este camino del evangelio. Hoy siendo seminarista, realmente muchos dicen, tú vas a servir a una iglesia, tú vas a ser administrador de una iglesia, pero realmente hoy nos estamos formando acá, pero el corazón a veces se quiere enaltecer. Para ello está la iglesia, para decirnos de dónde realmente Dios nos sacó. Y eso es a cada instante que debemos recordar. Yo de verdad estoy muy feliz porque la iglesia, a los 31 años que conocí el amor de Dios, ha cambiado y ha trabajado grandemente. Ahora miro a muchos jóvenes que vienen a la iglesia, adolescentes. Yo quisiera mirar atrás y decir, yo quería conocer en ese instante el Evangelio, pero no era el momento. Este es el momento donde Dios realmente quiere despojar todo lo mío para poder Él trabajar en mí. Eso era lo que realmente quería compartir con ustedes, hermanos. Y sé que Dios está trabajando en mi vida, así como está trabajando en la vida de ustedes. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar las presentaciones, ¿sí? Voy a pedir al grupo, al coro Nueva Alegría, que estén listos, por favor. Y también voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, ¿sí?, poder ir apagando sus celulares. Es muy importante para no causar interrupción durante la prédica y también evitar movernos. Amén, hermanos. También voy a saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales, en el Facebook y también en la Jerusalén Radio en Bolivia, ¿sí?, en las diferentes comunidades que se conectan y nos escuchan. Entonces, esta mañana, hermanos, vamos a escuchar al coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos himnos del nuevo himnario. El himno número 81, El Señor es muy precioso. El himno número 101, Necesito a Jesús. Entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por él vivo, no hay gracia mayor, por su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Sí, muchas gracias por las alabanzas. Y son los himnos del nuevo seminario que los seminaristas están cantando. Así que todos los domingos, los miércoles, juntos podemos cantar, hermanos, amén. Y si tal vez no tienen los himnarios, en la parte de la librería pueden comprar los himnarios. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim, ¿sí? Vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos. Y los hermanos que están en las redes sociales, también junto a nuestras Biblias, vamos a recibir la bendición. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Allin p'unchay, wawqis, panay, panas. Tukuychu uyarinkichis kay corota? Imayna sutikun? Mosoq kusi, Nueva Alegría nisqa. Qankunapis uyarispa munankichis kuska alabayta. Qankuna astawan allin coromanta takiriwaqchis. Chayrayku. Pero pipis ñuqa uyarini tiyan coro ashkha hermanos chaypi kasanku. 20 30 wawqis hinapay chaypi takirisanku. Pero Pastor Daniel Ho nerqa kay coro Esperanzaqa coronchista uyaritawan astawan animakunqanku nispa suyanqanku astawan. Ajinatachus coro Esperanza takinqa ñuqapis takiy atiyman nispa nin payqa. Coronchis risilla qallarin paykunaman faltanaq astawan. Chayrayku wawqis qankunamanpis oranaykichista mañani. Pichus qankunamanta hermanos takiyta munankichis chaypis qayllaykuwachis encargado coromanta payman. Seminarista Elvin payman chimpaykuwachis. Chay coro mosoq kusi Nueva Alegría nisqa chayman chimpaykuspa qankunapis kawaqchis kay coromanta. Pitaq munan kayta? Kay coromanta pitaq kayta munan? Kay coro mosoq kusi Nueva Alegría nisqamanta sumaq takinaykichis tiyan. Allinta takispa practicaspa allinta qankuna takirinkichis, hinata alabasankichis. Kunan paqarinpi mask'arisunchis Bibliapi. 2 kaq Reyesta 5 t'aqayninpi qhawarisunchis. Ujninmanta pacha 14 chijllayninkama ñawirisunchis. Ujmanta 14 Chiklayninkama ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis wawqis, iskay kaq reyesta phisqa t'aqayninpi ujninman pacha ñawirisunchis. Siriamanta reypa soldadosninpaj kurajninku Naamán sutiyuq karqa, wiraqochinpaj ñawpaqinpi ancha munasqa karqa, mentasqataq imaraykuchus payniqta Tata Diosqa Siriata yanaparqa atipanakunanpaj. Chay runaqa may wapupuni karqa, chaywanpis lepra unquyniyuq karqa. Uj kutipi Siriamanta ashkha soldados Israelman suwaraj yaykuspa uj sipasta apasqanku, chaytaj ñawpanpaj Nampaj warminpaj kamachin karqa. Jinapi chay sipasqa patronninman nerqa, sichus wiraqochi Samariaman rispa profetawan parlamunman chayqa, lepramanta sanoyachisqa kanman nispa. Chanta Naamanqa reyninman rispa willarqa chay sipas imastachus nisqanta. Siriamanta reytaj payman nerqa, rillay, ñuqataq Israelmanta reyman cartasta qhelqaspa apachisqayki nispa. Hinataq Naamanqa rerqa 30,000 qolqeta aparikuspa 6,000 qori phisusta 10 mosoq p'achastawan. Apallarqataq reypaj qhelqasqan cartasta Israelpaj reyninman. Chay qhelqasqataq kay hina karqa: maypachachus kay qhelqamusqas chayamusaqtin yachanki Naamanman kamachiyta ñuqa kachamusqaykita lepra unquyniymanta sanoyachipunaykipaj nispa. Jinapi Israelpa reyninqa chay qhelqasqata leytawan phiñakuspa p'achasninta llik'ikorqa. Ñuqaqa Dioschu kani wañuchinaypaj, kawsaytapis qonaypaj, ñuqa kay runasta sanoyachinaypaj kachamunawanpaj? Kunanqa qankuna sumaqta reparaychej imaynatachus ñuqaj contraypi sajrata mask'asqanta nispa. Eliosri Israelpa reynin p'achasninta llik'iykusqanta uyarispa reyman kacharqa, nicharqataq, imaraykutaq qan p'achasniykita llik'inkuri? Chay runaqa ñuqaman hamuchun, chanta Israelpi profeta kasqanta yachanqa. Ajinamanta Naamanqa tukuynin caballosninwan carretasninwan ima hamuspa Eliseoj wasin punkupi sayaykorqa. Eliseotajrí uj willajta kacharqa ninanpaj, Jordán mayuman rispa 7 kutita p'ultiykamuy, hinataq cuerpoykipi sanoyasqa rikurenqa, llimphutaj kanki nispa. Chayta uyarispa Naamanqa manchay phiñasqa riporqa. Ñuqaqa yuyarqani lluqsimuspa Señornin Tata Diospaj sutinta qhaparikunankuta, makintataq nanasqayman churasqa lepramanta sanoyachisqawanta. Damascopi mayu Abanawan Farfanwan manachu aswan sumaq mayus kay Israelpaj tukuy yakusninmanta nisqaqa? Sichus chaykunapi mayllakuyman chayqa manachu llimphuchasqallataq kayman nispa. Jinamanta riporqa manchay phiñasqapuni. Chaypacha kamachisninqa payman chimpaspa nerqanku, tatay, sichus profetaqa uj jatun imata ruwanaykita nisunkiman karqa chayqa manachu ruwawaj? Imapunitaq kasqa mayllakamuy, llimphutaj kanki nisurqanki nispa. Chanta Naamanqa Jordán mayuman uyarkuytawan 7 kutita p'ultiykorqa Diospaj profetaman nisqaman hina. Chaypacha cuerponqa wawaj cuerpon hina llimphuman tukukorqa. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqaqa mana imanchu kankichis, yachankichis iman kasqanta? Chay imanqa kallpayuq kasan, chayqa waj fierrota qayllachin payman, Ñuqanchis mana imanchu kanchis kanpis, pero waj runasqa aysanku. Imatataq aysanku? Rabiankuta paykunaqa aysanku. Mana ñuqanchis imanchu kanpis kanchis, pero chay imanqa aysan waj fierrota, porque chay imanqa kallpayuq kashan, chay qayllalla kashan chay fierroqa, entonces chay imanqa aysan, chantapis k'askaykun chay fierroqa. Chay fierro chay imaman k'askaykun chayqa, chay fierropis tukullantaq iman hina. Mana iman kanchu kanpis, pero imanman tukun k'askaykuspa imamanqa. Kunan paqarinpis wawqisqa, wakin wawqis aunque parlanchispis, paykunapis aysallankutaq rabiata, mana rabiallatachu, chantapis phiñayninkuta, chantapis maqanakunku, chayrayku wakin runas chimpaykunku chay wakin wawqisman, paypata imataq tiyan, phiñasqalla kashan, rabiasqa kashan, chayman chimpaykuspaqa chayta contagian. Ñuqa kusisqa kasarqani, pero chayman qayllaykuspa kunan phiñasqa kasani, hinata contagian. Chayta uyarispa rabia qowan nispa nin chay wawqiqa. Imayna hina kanman chay saqra, imaynata hina kanman, hinatapis chaypis contagiallantaq. Chayta uyarispa paymantaqa mana rabiallachu kashan. Chanta uyanpis uqayan uyanpis, chaypis contagiakullantaq. Chay wawqi phutisqa kasan, chaypis chayta qhawaspa waqaymunallanitaq. Pero waj runasqa qayllaykunku chay, ujinataq paykuna kanku. Paykunaqa esperanzayuq kasanku, chantapis ashkha esperanzayuq kasanku. Chayrayku pay chay wawqi, chay llakisqa wawqiman chimpaykuni chayqa, chayta uyarispa contagiawan. Pero chay ujman chimpaykuni chayqa esperanzayuq kasan, chaypis contagiallawantaq, chayqa sunqunta quwan. Qankunapis kaypi imayna kashankichis? Imaynatataq uj aysan? Chaypi afanniyuq kasanku, llakinniyuq kasanku, imayna qankuna kasankichis? Esperanzayuqchu? Imayna imantaq qankuna kankichis? Qhari warmi parlarispa imayna kanki? Contagiankichischu o contagiachikunkichischu? Qankuna ima llakiy chamun chayqa contagiawankichischu, ñuqachu qankunaman contagiaykichis? Ujina kasan chayqa. Uj kuti pastor parlarqa animalesmanta. Selvapiqa ashkha animales tiyan, pero chayqa iskaypi t'aqakun. Ujniq kaq kashan q'umir qura mikhuq herbívoro nisqa, chaykuna qurallata mikhunku, pastota, qurasta, chayllata mikhunku. Chay qura mikhuq kashan animales herbívoros nisqa. Chantapis tiyan waj animales aychallata mikhunku, carnívoros nisqa. Carnívoros nisqa. Qankuna chay carnívoros herbívoros kankichis? Aycha mikhuchu, qura mikhuchu? Chaqrusqachu kasankichis? Qankuna mana animaleschu kanki, wawqis kankichis. Wawqis salvos kankichis, Chayta pastor hinata niwaq kayku, chay qura mikhuq animalesqa paykuna llarqhaywan kasanku chayqa ashkha aycha qhawakunkanpis paykuna qaylla. Chay animalesqa qura mikhuq kanqa, chay animalesqa qurallata mikhunku, qurasllata mikhunku. Paykuna llarqhaywan kasanku chaypis ma aguantayatinkuchu. Waj animalta waj animal wañusqa chaypi chuqasqa kasan chayqa ma mikhunkuchu paykunaqa, porque qurallata paykuna mikhunku. Pero chay animales carnívoro nisqa chay aycha mikhuqqa llarqhaywanpis kasanku chayqa ma mikhullankutaqchu qurataqa, paykuna aychallata mikhunku. Ma mikhuyatinkumanchu. Mikhunkuman chayqa chayqa paykunataqa mana allintachu ruwanman cuerponta organismo nisqata. Chay aycha mikhuq animaltaqa imataq kanman qura mikhunman chayqa chayqa afectanman esta cuerponta chaymanta k'achaliratacha quchinman bañumancha risaman. Qankunapis mana allin mikhuy mikhunkichis chayqa ima qankuna waqarispa bañuman rinkichis sapa p'unchay risankichis sufri chaypi ñak'arinkichis kikillantataq wakin wawqi masis kikillan kaspa hinanku kanpis pero paykunaqa mikhunku imata mikhunku imata mikhunku nichu mikhunku imatapis qankuna nichu mikhunkichis qankuna qhawarispa kikillan hina kaspa hinanpis imata mikhunku wakinkuna mikhunku esperanzata positivo esperanzata Diospaq suyayninta paykuna mikhunku huk p'unchay Jesús purirqa discipulosniwan purisarqa chanta callepi huk ciegowan callepi tinkurqanku payqa ciego nacikusqa Jesús chanta waturirqa chay ciego nacimientomantaqa tatanchu pecado ruwarqa o paychu pecado ruwarqa imaraykutaq pay hina kasanri nispa imarayku ciego nacimientomanta pacha pay kashan hinata Jesusman discipulosnin waturirqanku qankuna yuyakunkichis chayta San Juan libropi kasan Bibliapi chayta discípulos qhawarispa ciego nacimientomanta kasqanta paykuna entenderqanku imarayku pay hina nacerqa pay saqrachu pecadutachu ruwarqa ruwarqachu chiqnirqataqchu o imata ruwarqa o tatasninchu saqra imata ruwarqanku chayrayku wawanpi castigasqa kasanku chayrayku hina nacikun nispa hinata runa qhawarinku pero Jesús chayta qhawariytawan ima nirqataq imaraykutaq chay runa ciego nacerqa chaypi Diospaq obran qhawarikunanpaq chayta qhawarispa ujina kasan Jesús waj ñawiwan qhawan discipulosnintaq waj ñawiwan qhawarisanku ujina ñawiswan qhawarisanku tawa ñawiyuq kasanku ñawpaqpi iskay qhipapi iskay discipulospata iskaylla ñawisnin kasan chayraykuchu paykuna mana qhaway atinku paykuna khuska kasanku kanpis pero Jesús waj ñawiwan qhawan discípulos waj ñawiwan qhawasallantaq kikillantaq iglesiapipis wawqi masis hamunku kay uj palabrallata q'alitun qhawanku kanpis pero tiyan problema matrimonial, problema wawasninmanta, problema saludninmanta, chantapis enemigos chay uj chay problemasniyuqllata kasanku pero chay wawqi masi imata mikhunku Diospaq esperanzanta paykuna mikhunku kay palabrata uyarispa Diospaq yachayninta hap'ikuspa chayta mikhullankutaq chayta qhawarispa chayta hap'ispa chay animales qurata mikhuspa mikhuyninta mikhuspa imataq kanman paykunamanta chay qura mikhuq animalesmanta ima kanman paykuna mikhuyninkuta mikhunku chayqa imataq kan paykunaqa kusisqa kasanku saqsasqa kasanku chantapis ñawisninkuta hatunman kicharinku allinta qhawarinku pero llarqhaywan kasanku chayqa mana paykuna allinta qhawankuchu nitaq t'ukuriy atinkuchu chay animalespis mikhuyninkuta mikhunku chayqa ujina tukunku kallpayuq kanku wawqi masispis kikillantataq Diospaq esperanzanta hap'ispa Diospaq yachayninta hap'ispa qhawarinqanku paykuna ujinamanta Diospaq ñawisniwan qhawarinqanku Diospaq yachayniwan paykuna qhawarinqanku chaypaq tukuyninqa ujina kanqa imaynatataq Jesucristo nirqa kayqa Diospaq obran qhawakunanpaq nispa chay ciegota qhawarirqa chay ciego nacimientomanta hina qhawarqa Jesucristo chayrayku discípulos qhawarqanku waj ñawan payqa pecadutacha ruwarqa pobre miserable chantapis waqcha runa nispa Jina qhawanku. Pero Jesús imaynata qhawan? Jesucristo qhawan, Diospaj obran chaypi qhawarikunqa, chantapis glorificanqanku Diosta. Chaypi suyay tiyan, esperanza nisqa. Uj jina kasan, uj jina ñawiswan qhawarinku chay iskaymanta. Wakin wawqi mas imatataq aysanku? Imata aysanku? Paykuna rabiata aysanku. Santa Cruzpi ñuqa kasaqtiy chay hallp'a hatun, Chaypi ñuqayku iwarqayku alqosta. Imaynata qallarirqa? Uj alqo callemanta yaykumurqa chayqa qhipakurqa iglesiapi. Ni modo, si ñuqayku gustayku payman chayqa khuska alqowan tiyarqayku. Pero chay alqoqa miraykurqa. Miraykurqa. Sapa ch'isi lluqsin, chaymanta waj alqosta apamullaqta. Askha alqos karqa iglesiapiqa, hatun iglesia chaypi askha alqos karqa. Chaymanta iskay, kinsa, tawa, phisqa, suqta, qanchis alqo, askha alqos karqa. Chanta ñuqayku hermanosman regalarqayku, pichus munaq apakuychis nispa, paykuna q'ala apakapurqanku. Apakuq kanku chaywanpis alqo yaykumullaqpuni, hamullaqpuni kanku. Chaymanta imata karqa uj p'unchay? Alqos maqanakurqanku uj p'unchay. Alqoqta maqaykurqa waj alqo, chantapis yawar askha lluqsirqa. Ñuqayku chayta qhawarisqa phutisqa kasarqayku. Pero phutiy karqa uj alqo iglesiamanta unquykurqa chay rabia unquywan. Chayqa peligroso kasan, Chay alqoqa khanisqa karqa, waj alqo callemanta qhanikurqa alqoykuta, chantapis chay unquyta apamurqa. Chanta uñasninta pay khanispa, chayqa libre ch'ampa karqa iglesiapiqa. Waj alqo ayqispa, payqa chay alqota qhatispa khaninanpaq, ñuqaykupis manchachikurqayku. Chay alqoqa yawarlla kasarqa, chayta qhawaspa manchay manchachikuyku. Wawastaqa wasimanta mana lluqsiq saqirqaykuchu. Iglesiapi askha tiyan hermanos kallpasnin, paykuna k'aspiswan chay alqota qhatispa. Chay alqo khani chayqa contagian chay rabia unquyta. Pay allan kasarqa, pero chay alqo unquyniyuq kaspa khanikurqa. Uj tiempo pasqamanta chay uj alqopis kikillantataq unquykun. Chay rabia unquywan. Ni imaynachus kay ejemplo allinchus kasan manachus chayqa contagian. Imata contagian? Wakin hermanos pata tiyan chay rabia unquy, ama paykunaman qayllaykuychischu chay wawqisman. Ujnimanta qhawarinaykichis tiyan uyanta uqichus kasan mana chay rabiawanchus kasan manachu chayta. Tal vez paykuna kasanku phiñasqa, kaypi ch'awkiyasallaykichis. Mana ñuqanchikchu iman kanchis kanpis, chantapis aysanchis. Pero wakin wawqi masisqa, imataq kapun paykunaqta? Paykunata Diospaq yachaynin tiyapun, Diospaq suyaynin paykunapi tiyan. Chantapis chayqa paykunaqa ujlla Dioswan ruwakunku. Kay runanejta Diospaq obran qhawakun. Diospaq obran qhawakun. Imaynatachus qhawarirqanchis chay ciego nacimientomanta ima kawsayta taparqari? P'unchayninpi ma qhawakunchu, mana estudiaqchu, mana llank'ayatiqchu. Payqa mendigasllapa limosna mañakuspa hinallata pay kawsariq. Chay kawsayqa waqcha runay. Kay runaqa kanchu esperanza manachu, suyaynin kanchu manachu, kay pisi paquitos tiyan. Chay ciego nacimiento kasarakuy munan. Mayqanchus espiritual kaq kashan kasarakuy munan paywan, payta salvasaq nispa. Pero payta qhawarispa pitaq paywan tiyay atinman, pitaq tiyay munanman paywan chay ciegowan. Chaypis ni kawsayninta apay atinchu, Chay ciego nacimientomantaqa pobre kashan. Ñuqas ma qhawayatinchikchu paypi esperanzata ni kusiytapis. Pero Jesús parlarisqanmanta pacha, imaraykutaq Dios hinata ruwarqa, imaraykutaq pay ciego nacikurqa? Imaraykutaq hina pay nacikurqa? Ah, Diospaq obranta qhawarinanchispaq. Diospaq obran manifestakunanpaq, Diospaq obranta qhawarinanchispaq. Chayta parlaritawan Jesusqa paywan parlarirqa, thuqaykuspa, hallp'api thuqaspa, huk q'itata ruwarqa, mayman churaykurqa chayta? Chayta ñawisninman churaykurqa. Pachi Diosman quspa uyarirqa Diospaq vozninta. Imataq karqa Diospaq voznin? Riy, kunan paqari yuyarisunchis, ¿eh? Mana ashkha palabrachus, sencillo kay kasan, ¿eh? Riy, mayllakamuy, estanque Siloepi. Hayk'a palabra tiyan? Qankuna chayta memorizayta atiwaqchichu? Chayta yuyayniykichisman churay atiwaqchichu? Chayta yuyanaykichis tiyan allinta. Primera palabra kashan chay ciego de nacimientopi. A ver, qhawariychis mayqintaq kasan? Riy, mayllakamuy, estanquepi, Siloepi. Yuyayniykichisman churankichischu kayta atinkichischu? Kunanqa ñuqan khuska ninkichis. Jesús, imatataq nirqa kay ciego nacimientomanta? Mana uyarinichu allinta, qankuna mana sino anchita yuyaychankichis. Difícil kaspa hinan, ¿eh? Riy, mayllakamuy, estanquepi, Siloé estanquepi. Kayta yuyaychankichisñachu allinta? Ñawiykichista wisq'aychis. Ñawisniykichista wisq'aykuspa kayta yuyaychankichisman allinta. Uj, iskay, kinsa. Watiqmanta, watiqmanta, hasta yuyaychanaykichiskama allinta. Chiqapuni chari? Qhipamantapis allintachu entiendenkichis? Allinchu kasan? Uj, iskay, kinsa. Riy, mayllakamuy, estanque Siloepi. Siloé nisan wakinkunaqa. Uyariytawan parlarisanku. Ya, tukunapaq huktawan ya. Ajinamanta rimarispa rimarispa yuyaychanchis chaytaqa. Uj, iskay, kinsa. Riy, mayllakamuy, estanque Siloepi. Allin kasan, allin kasan. Pastorqa niraj Boliviaman kachamusawaspa ñuqata. Ñuqapis chay ciego nacimientomanta hina chay chhika tiempota seminariopi uyarirqani kay siervoq palabranta watasta ñuqa uyarirqani. Sapa wata huk cuadernota hunt'aq kani. Pastorpaq predicallanta hunt'achaq kani. 31 de diciembre killapi cuadernoy tukukapun. Chaypiqa predicaj pastorpaq predican hunt'asqa kashan sapa wata. Chaymanta MP3 ni karqa. Chaypi tukuy predica pastores pata, pastor pata karqa. Imata ruwaq kani? Viajaspa buspi seminaristaswan, ñuqa audionosta ñigriman churaykuspa imata uyariq kani? Canción populartachu uyarini? Wakin seminaristas aychaman k'asqasqa reggaetonta paykuna uyarisanku, paykunaman chay gustan. Pero kuraqninmanta imata uyarinku? Predica uyarinku. Ari, puñusan kanpis, pero ningrisniman churaykuytawan paykuna predicawan puñunku, astawan tranquilo paykuna puñusanku. Chiqapuni chari. Mana imatapis entiendespanchu, Puñusankapis ni ima sonqoypi qhipakunchu, pero nigriman churaykun predicata. Llikch'arin, allin maki kaysarin, espíritu junt'a, ni ima qhipakunchu kanpis uj palabrallapis, pero espiritual hina makisniy aysarini nigriman churaykuspa chay audífonosta, mana imapis qhipakunchu. Seminaristas ñuqa imas manchayta uyarej kayku, pero ñuqa chaypi ujta sumaj yachaqarqani, mana imapis ñuqapi quedakunchu, ni uj palabrapis siervojta ñuqapi qhipakunchu. Chayrayku ñuqa manchay ñak'arirqani, chayrayku fracasarqani, ñuqa orgulloso karqani. Aunque mana parlarqanichu kanpis, astawan allin pastormanta kani nispa, pero kawsayniypi qhawakun, testificakun. Ma uj palabrallapis ñuqapi qhipakunchu, watasta uyarispa kanpis, pastor waturinchanta, imata parlarqani nispa. Pastor San Juan phisqa t'aqayninpi parlan, pero sonqoypi ma uj palabrallapis qhipakuchu. Mana chayqa ñuqata apaykachawayatachu, sinoqa munayniyman hinalla t'ukuyniywan, munayniy funt'ia uyarini ripuni, chayqa mana allinchu kasan. Pastorqa hinallata parlan, pastor hina kasan, ñuqa hinata menospreciarqani, mancha orgulloso karqani. Chayrayku ñuqa ujta sumaj yachaqarqani. Ñuqa manchay ñak'arirqani, fracasarqani, orgulloyrayku. Saruykacharqani, menospreciarqani Diospaq siervonta, yachachiyninta, manchayta chayrayku ñak'arirqani. Qankunapis imaynatataq kaypi yuyaychankichis, imata qankuna yuyaychankichis? Riy, mayllakamuy estanque Siloepi. Kay ñawpaqllapi allin kaq alumnos kanku, hatun yachayniyuq, astawan espirituales. Qhipapiri pisimanta pisi, qhipapi chukukuna ma parlankuchu, ma kutichimunkuchu, chantapis phiñasqa uyawan kasanku. Kay ñawpaqpi ujinataq kasanku, kay wawqi masisqa. Kay ñawpaqpi munanku tiyakuyta. Ñawpaqpi tiyaspaqa ma puñuyatinkuchu, pastor hinata ñawirnin kicharispa qhawarisanku, imaynata puñuyatinkuman. Chanta libre machu machu kay ñawpaqpipis puñurpayan. Imata parlarsarqani? Yuyaychayta parlarsarqani. Kay ñawpaqllapi allinta uyarispa hinankuy. Qankuna cultupiqa, mayqin cultupis kachu? Mejor hamunaykis tiyan khuska. Mana ñuqa pastorpis kanichu, pero uyarispa, waturispa qankuna kutirimunaykichis tiyan. Uj sentirllawan kanaykichis tiyan. Watusuqtinkichis qankuna t'ukurinaykichis tiyan, chantapis khuska qankunapis uyarispa mana puñunkichis. Pitaq puñun yachankichischu wawqi masis? Cultupi pitaq puñun yachankichischu? Ch'isinichu puñurqa? Nichu ch'isi puñurqankichis, chaykunachu puñunku? Qankuna yachankichischu pichus puñun? Pitaq puñun? Qhellaschu puñunku? Aychaman k'askasqachu puñun? Waw. Puñuqkaqa uj pichus chinkachin, chay t'ukuy qankunata atipasunkichis. Allin kaypi puñun, ñuqa ch'isi llank'arqani manchaytapuni. Chay t'ukuyqa apoyasawan, chay t'ukuyta uyarispa, ay generalnamanta ashkha kutitaña waranqa kutista uyarini, ch'isima ñuqa allintachu puñuni, mejorpis kaypi aprovechasaq puñurisaq nispa. Pitaq puñun wawqi masis? Pichus t'ukuynin atipan chay puñusan, qankunata t'ukuyniykichis atipasunkichis chaykuna puñun. Chay t'ukuyniyman hina puñusanku. Chayqa manchay peligroso kasan. Chay chay t'ukuy atipan, ah qhawri k'achita puriy munan, paywan khuska puñuy munani, chay t'ukuy atipan chayqa chanta atipachikun chanta puñurpayan, ah k'achitu payqa suwan, ah k'acha k'acha p'achita nispa, chay juch'uy t'ukuylla chay juch'uy t'ukuylla atipan chayrayku uqa puñun. Pitaq mana puñunchu yachankichischu? Pitaq mana puñuq kasan? Ah, ñuqa necesitani kay palabrata uyariyta. Ñuqa mana kallpayuq kani kanpis imata ruwasaq? Pero Dios astawan kallpawan kasan payqa ñuqata yanapayta atiwan. Diospi confiaspa qharqun lluqsiy nispa. Pichus puñusarqa chaypis phinkirin Imaynata ruwankichis wawqi masis? Qharqunku lluqsiy nispa. Dios ñuqawan kasan nispa chay t'ukuyta qharqunku lluqsiy nispa. Chanta maqanakuspa qharqunku chay runaqa mana puñunchu. Amén wawqi masis. Kikillantaq tentacionespis chay khuchichakuy, suway, waqan, chantapis rabia, quejakusanku, juch'uy t'ukuylla yaykun kanpis chayta qhawarispa ah hogarniykipi mana esperanza kanchu ari libre miserable imata chanta pay hap'isan chay juch'uy t'ukuyta hap'ispa imataq kasan chay juch'uy t'ukuy hap'ispa puñuy atin ñawinta ñawinta kichaykachasan kapis mana kallpa kanchu imaraykutaq mana kallpa kanchu ah payqa atipachikunña chay juch'uy t'ukuy suwan ñawinta kichan wisq'an kichan wisq'an chantapis puñuykun hogarniykiqa libre miserable chayta hap'ispa payqa entonces hogarnin miserable tukuypis miserable mamanta qhawarin miserable qosanta qhawarispa chunka kuti astawan miserable wawasninta qhawarispa astawan peor miserables mana miserablechu kanku imaraykutaq miserable ruwakushanku porque payqa chay juch'uy t'ukuyta hap'ispa hap'in chayrayku miserable hina qhawasan yachankichis qankuna imaraykuchus mana kay evangeliota predicankuchu nichu kay bibliata yachankichis manachu yachankichis Jesucristo imaynatachus llimphuchan pecadonchista imaraykutaq mana qankuna predicankichischu evangeliota juch'uy t'ukuyrayku qanma yachankichu cheqapuni mana ñuqa yachanichu chayta hap'ispa chaymantapacha kay runaqa mana ima yachanchu mayma yachanchu uj t'ukuyta hap'ispa chaymantapacha qhatatin ñuqapis niykichis watasta menospreciarqani kay yachayta siervoj yachachiyninta chayrayku ñuqa manchayta ñak'arirqani chayrayku niraj Boliviaman kachamusawajtin ñuqa visitarqani pastor manchachikuni nispa kunan ñuqa Boliviaman risaj chayman chayaspapis ñuqaqa iglesiata t'unasajcha mana ñuqa jina misionero kayta munanichu nispa mana ñuqa kayta munanichu misionero kayta t'unaj manchachikuni por favor ñuqa ñuqanejta oray nispa ñuqa Boliviaman chayaspa sonqoywan ñuqa yachani seminariopi kasaspa chay chhika watata ñuqa fracasani chantapis ñak'ariypi tiyani mana chay sonqoywan riy munanichu chayrayku siervota ñuqa manchay mañarikurqani yanapanawanta ñuqa munani siervoj sonqonta apayta munani Boliviaman niway qan ima sonqowantaq rinay tiyan jaqayman nispa chanta pastor ñuqata niwarqa imatataq niwarqa wawqi masi Andrés qan Boliviaman rinki chayqa qanqa ruway Diospaq sonqonwan ruway nispa Jesucristopiqa fracasanki chayqa mayma ch'ampapis kanchu jayk'a palabrasta niwarqa hermano Andrés ruway Diospaq sonqowan Jesuspi fracasanki chayqa mayma ch'ampapis kanchu astawan askhay chay ciego nacimientomanta Chayta yuyaychay atiwaqchischu? Atinkichismanchu yuyayniykichisman churayta? Astawan askhay mana atikuspa hinan. Pero ñuqawan khuska ruway Diospaq sunqunwan. Jesuspi fracasanki chayqa mana ima ch'ampapis kanchu. Qanchis, ñuqawan khuska niyta atiwaqchischu? Qhipapi entiendenkichischu? Qhipapi qhawarisunchis, kay ñawpaqpi ch'inlla kaychis. Qhipamanta rimarimuychis. A ver, kutichimuwaychis, allin yuyaychaychis. Imatataq nirqa? Mana allintachu yuyaychanku. A ver, ñuqawan khuska wataqmanta. Diospaq sunquywan ruway. Jesuspi fracasanki chayqa mayma ch'ampapis kanchu. Tukuychu entiendenkichis chayta? Uj qhipallapi, qhipallapi. Paykuna especiales kanku chayrayku. Uj, iskay, kinsa. Diospaq sunqunwan ruwaychis. Jesuswan fracasanki chayqa nima ch'ampapis kanchu. Ñuqa chayta yacharqani. Mana allin yuyayniy karqachu, pero ñuqa warmiwan chayta qillqarqayku cuadernopi. Imata ñuqayku qillqarqayku? Andrés, ruway Diospaq sunqunwan. Jesuspi fracasanki chayqa mayma ch'ampapis kanchu. Chayta ñuqa qillqarqani. Ñuqa ma allin yuyayniy kanchu. Chayrayku watasta ñuqa Diospaq siervonta despreciarqani. Chayrayku ñuqa fracasarqani, chanta ñak'ariypi tiyarqani. Chayta yuyarispa ñuqa qillqarqani. Y chayta chay qillqasqayta yuyaycharqani. Chayta yuyaychaspa kawsayniypi chanta lluqsimu chayqa ima llakiypis chayta qhawarispa matikunchu nispa ñuqapi lluqsimun. Matikunchu. Chay situación ñuqata afectawan saqras chantapis rabia lluqsimuwan. Chayqapuni chari uj kuti hamurqa uj matrimonio. Pitaq astawan rato parlan? Warmimanta qharimanta. Chayamuytawan chay ratos warmi siminta kicharirqa ta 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 nispa. Chayta qhawarispa sumaqpuni kasan matrimoniota qhawariyqa. Warmi siminta kicharirqa payqa ratito parlarqa. Imata pay parlarqa? Qusanmanta payqa rimarqa. Chay tukuytawan separakusaqku nispa. Tinkunakama bestia nispa tinkunakama nispa. Mana uktawan payqa qhaway munarqachu qusanta. Chayta entiendey atiwaqchischu? Insultallasan qusanta. Pero paypaq pantasqanta mana qhawariyatinchu. Ñuqa warmita uyariytawan ñuqa qhawarirqani qusanta. Bestia lluqsiy wasimanta. Imaynata qan hina warmita tratay atiwaq nispa. Manchayta phiñarikurqani. Ñuqa warmillata uyarirqani. Pero Diosman pachiquspa ma parlarqanichu sunquy ukhullapi manchayta phiñarikurqani. Chay warmi hina chay pana hina phiñarikurqani. Ripuy kaymanta bestia imaynata wasiyta hina saruykachawaq nispa. Warmita uyarispa ñuqa phiñarikurqani. Chanta qusanta qampis parlay munankichu? Ari ñuqapis parlay munani. Chanta qusanñataq parlarqa. Ta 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 nispa niwarqa. Imata pay niwarqa? Chantapis pay nirqa. Kay saqra warmi ripuy wasiykiman nispa. Paykuna decidisqankuña. Imata paykuna decidirqanku? Separakuyta manaña qhawanakuy munarqankuchu. Ñuqa qusanta uyarispa sunquyta contagiallawarqataq. Chay panata qhawarispa diabólica hinata chay ñawin qhawani maldita nispa chay ñawin qhawanini. Qusanta uyarispa contagiallawantaq. Imarayku pay parshan? Paypaq pantasqallanta defectonta parlasan. Imaynata qosanta hinata payqa rimanman saqra kay warmiqa nispa. Chay iskayni chanta iskayninta uyarispa imatataq ñuqa nini? Bestia ripuy wasimanta nispa qharita nin, warmita diabólica lluqsiy wasimanta nispa. Ya, lluqsiychis kaymanta ama huktawan hamuwaychischu nispa. Mana chay matrimonioqa tiyay atinkumanchu, matikunchu hina tiyayqa. Pero iskayninta uyarispa, ah, ñuqaypaq t'ukuynin, ah, mejor paykuna separakunankuta. Paykuna khuska tiyaspaqa sufrenqanku, mana esperanza kanchu, mejor separakunanku tiyan. Soltera wañuchun, soltero wañuchun nispa hina ñuqa t'ukurirqani. Pero ñuqa yuyarerqani, ah, ñuqa munayniyman hina tiyarqani, chiqapunichari. Ah, ñuqa chayta hap'ikuspa t'ukuyniyta ñuqa fracasarqani. Chayta yuyarispa, siervo imaynatachus yachachiwarqa chayta, imaynatataq pay niwarqa, Andrés ruway Diospaq sunqunwan chay yachachiqniqta ñuqaqa munayniyman hina t'ukuyniyman ñuqa t'ukuyniyqa separakuchun mejor mana sufrinankupaq nispa. Pero chay siervoq niwasqanta yuyarispa mayqintaq Diospaq sunqun kasan. Kaypi Andrés kasaspa uyarispa imaynata qhawarisan qosanta imayna qosanta bestiata hina qhawarispa, warmita qhawarispa diabólica. Paykuna ma khuska tiyayatinkumanchu. Bestia diabólicawan matinkumanchu tiyayta matikunchu. Chayqa ñuqaypaq t'ukuyniy kasan. Pero chaypi yuyarispa ruway Diospaq sunqunwan. Andrés Andrés niqta pitaq kasarqa? Kaypi kasan Jesucristo uyariman chayqa, imatataq Jesús niman kayta uyarispa? Tal vez Jesucristo difícil hamunan kaypi, pero Diospaq siervon imatataq niman kay matrimonioman nispa ñawpa t'ukurirqani. Ah, mejor huk conclusionman chayallarqanitaq. Jesuspis bestia lluqsiy wasimanta, diabólica lluqsiy wasimanta, mana ñuqa atinichu nispachu Jesús parlaman? Mana. Jesucristoqa pay atin allin yachinqa. Tal vez paykuna kunan phiñasqa kasanku, sunqunkupis wisq'asqa, pero Jesucristo paykunata yachachispa, chantapis Diospaq amorninta paykunaman quspa, Diospaq palabranta, paykunaqa tifrakunqanku, cambianqanku. Chantapis uktawan chay yachachiyta yuyarispa ñuqayku ñuqa tifrarikurqani. Ñuqa sunquypi ima karqa? Bestia, animal, mana qanwan parlay munanichu. Pero Diospaq sunqunqa ujina kasan. Warmimanpis diabólica, maldita, mana ñuqa qanwan parlay munanichu, pero imaynata kay kasan? Diospaq sunqu imayna kasan? Chanta paykunawan parlarispa, parlarispa, paykuna uyarisawarqanku y uyariwaspa ujmanta uj paykuna cambiarqanku. Imayna paykuna chamurqanku? Bes, diabólica, bestia chamuwarqanku. Pero tukukusqanmanta paykunaqa Diospaq sunqunta uyarispa paykuna cambiarqanku. Ya, ripusani, ripusani, allan kasan, kultuma hamuychis, ari, ari, pastor, chanta paykuna makinkumanta hap'ikuykuytawan lluqsinku. Chanta bestia diabólicawan ujlla ruwakurqanku. Makinkumanta hap'iykukuspa wataqmanta paykuna ripurqanku. Paykuna wataqmanta tarirqanku. Imata tarirqanku? Diospaq sunqunta wataqmanta paykuna tarikurqanku. Dios sunqanta tarikuytawan ujinataq kasan. Chay warminqa t'ukurirqa kay qusayqa mana cambianqachu, ñuqataqa nanachiwan, maltratawan nispa. Pero Diospaq sunqunta uyarispa, sunqunta chuqaspa paykuna imata hunt'achirqanku sunqunman? Ah, Diospi suyayninta. Mana ñuqa qusayta cambiachiy atinichu, pero Diosqa hatun atiyniyuq, Dios atinman cambiayta qusayta pisimanta pisi nispa. Pisimanta pisi kikillantaq qusanpaq sunqunpi imata qhawakun? Diabólica qhawakun. Mana ñuqa cambiay atinichu warmita, pero Dios atiniwan pisimanta pisi uyarispa Diospaj sonqon payman chayallantaj. Chantapis tukukuyninpi Diospaj sonqonwan paykuna ujlla ruwakorqanku. Dios munanchu paykuna separakunankuta, wawasnin ñak'arikunankuta? Separakunkuman chay ima kanman? Ah, llaki, rabia, nanay. Askha tiempota jina tiyankuman. Chay Dios munanmanchu jinata tiyanankuta? Mana. Diospaj sonqon ujina kasan, ima ch'ampapis paykuna ch'ampan, Diospaj sonqonta waj ladoman churaspa paykuna munayninkuman jina ruway munanku. Mana atikunchu ka, mana atikuspa jina kanpis, chay matrimonio tukukuspa paykuna wasinman kutirerqanku. Ñuqa paykunata uyarispa, imata ruwarqani ñuqa, wawqi masis? Qallariyninpi ñuqa qhawarispa qusanta t'ukurerqani. Ima ñawiwan qhawarerqani? Bestia nispa. Warminta qhawarispa, sajra payqa nispa qhawarerqani. Chay ñuqa t'ukuyniy karqa. Pero chay pastorpaj Diospaj siervonta yachachiyninta yuyarispa, uj sonqolla ruwaspa, siervo sonqonpi karqa fe, Diospaj sonqon kasarqa. Chayrayku sonqoyta ujlla ruwaspa siervoj sonqonwan, entonces ujlla ruwaspa ñuqa wajinamanta qhawariyatarqani. Chay warmipis imaynata qusanta qhawarerqa? Animal nispa. Ma yachanichu paykuna imaynatas wasinkupi tiyasqankuta, pero imarayku pay nerqa bestia animal nispa qusanta? Jina qhawakorqa chay warmej sonqonpipis. Pero pay jap'ispa Diospaj sonqonta ujlla ruwarqanku Diospaj sonqonwan. Chayrayku Diospaj sonqonta jap'ikuspa imayna qusanta qhawarej, imayna qhawakoj qusan. Ñawpajta pay karqa animal, kunanqa Diospaj sonqonta qhawarispa qusanqa allin kaj kay pachamanta kasan qusanqa. Dios qusanta cambianqa. Dios qowan kay qusayta, Dios cambianqa. Qusaynejta Dios llank'arenqa. Chay sonqonta tifrarispa qusanta qhawarerqa allinmanta. Sonqonta tifraytawan imataq chaymanta lluqsimun? Ñawpajta qhawarerqa qusanta bestiata hina. Bestiata qhawaspa imaynata qankuna reaccionankichis? Hayt'ay munankichis, Pero Diospaj sonqonta qhawarispa cambiasqanmanta imata chaymanta qankuna qhawarinkichis? Imata munankichis? Ujinamanta qhawarinkichis, chantapis abrazaykuy munankichis, uqllaykuyta, munayniy junt'asqa ujinay qhawakun. Qusanpis kikillantataq ujinallatataq qusanpis qhawarin. Kunan paqarinpi ñuqanchis ñawirinchis. Ima librota ñawirinchis? Iskay kaq Reyes. Kaypi general Naaman, qankuna uyarinkichischu Naaman? Payqa general ejército Siriamanta karqa, paynata atiparqanku guerrasta, conquistarqa Israelta. Chay Israelmanta uj sipakituta cautivota aparqa. Chay sipakuta qhawarispa, ni imanpis chay sipaspata karqachu, pero payqa warmita sirvenqa nispa aparqa. Chanta payqa warmiwan chay sipasta saqerqa warminta sirvinanpaj. Pero chay chay warmi chay sipakituqa qhawarispa general Naamanpaj wasinpi kasaspa pay qhawarerqa leproso kasqanta. Niraj pay qhawarasaspa chayta payqa chay sipas imataq sonqonpi karqa? Chay sipakitu guerrapi llajtan atipasqa kaspa payqa apasqa karqa general Naamanpaj wasinman. Chay sipakitu sonqonpi imata ima t'ukuy karqa? Ima t'ukuy kapunman karqa chay sipakupata? Ima t'ukuy kanman chay sipakitukta? Tal vez pay t'ukuriy atinmanchu karqa, ñuqa israelita kani, ñuqa Diospi creeni nispa. Payqa sichus kanman uj pana kay iglesiamanta, jinatachu chay pana qhawarinman? Ah, ñuqa watasta ñuqa iglesiapi sirvisani, imaraykutaq kay ñuqata pasawan nispa qhawarinman? Imaraykutaq kawsayniy hina kunan kaykama chayamun nispa. Ah, ñuqapatapis tiyan planesniy, ñuqa estudiayta munani yachachina wasipi, hatun yachachina wasipi, chantapis llank'arispa profesional kaspi, chantapis casarakuspa, ñuqa allin tiyanaypaq. Imarayku kunan ñuqa empleada kani? Tal vez sonqopi nichu kan kanman desesperanza, quejakun, murmuran, chantapis manchayta familianta extrañan, karupi kasaspa, kaypi imarayku puñusankichis wawqi masis? Qankuna atipachunkichisña t'ukuyniykichiswan, ari? Mana puñunaykichispaj imata ruwanaykichis tiyan? Imata ruwanaykichis tiyan qonqankichisñachu? Mana qhaparishachu, qhaparisha qankuna mancharikunkichis. Ventana kichariychis. Qankuna ukhupi Jesús sonqoykichispi kasan, Jesús maqanakun, piwan Jesús maqanakunan tiyan? Chay puñuywan, puñuy atinawan, atin Jesús maqanakuyta. Atinchu manachu? Atin, atin maqanakuyta. Pero uj t'ukuyninwan atipachikun chayqa matikunchu. Chanta qhorqorisan, puñusan. Chantapis sapa kuti lloqsiy, lloqsiy. Chayta yachachiwanchis, pitaq chayta yachachiwanchis? Jesús atin atipayta qharqon, lloqsiy nispa. Chantapis mana allin t'ukuykuna, mana ñuqa atinichu nispa. Pitaq atipanman kay munayta, puñuy munayta? Ah, Jesús ñuqawan kasan, lloqsiy nispa qharqon chay puñuynata. Mana puñuyllatachu qharqon, imatawan qharqonman? Lloqsiy chay mana allin t'ukuykunasta, chay mana allin munaykunasta. Pichus nin mana atipay atinichu kay aychaypaq munayniyta. Qankuna matinkichischu, pero pitaq atipay atinman? Jesucristo, Jesús Dios. Chayrayku qankuna Jesuspi confiaspa atipaychis. Imaynata atipankichis? Uj wawa tatay munani chocolateta, mamay chocolateta, sapa kuti hinata mañakun. Mana nispa, mana. Mayk'a kutita mana, mana nin. Hayk'a kutita? Wawa mañasallampuni tatay, mamay chocolate, chocolate. Hayk'aqkama? Tatan imata ruwan? Ah, rimarin. Mana nispa. Chanta wawapis mancharikun. Mana nin tatayqa. Ah, maqawanqa, chicoteawanqa, mejor mana mañasañachu. Manaña munanichu chocolateta, payqa ripun. Payqa sonqontapis tifrarillantaq. Paykunapis hinata tifrarinku. Wawqi masispis kikillantataq, supaypis kikillantataq. Mañay, supayqa hina, chay wawa hinallataq mañay, gustasunki, munanki, kay pachapi kawsakuyta hina tiyay. Supayqa mana saqisunqachischu. Mayk'ataq saqisunqachis supayqa? Ah, Jesuspaq sutinpi lloqsiy nispa. Chantapis supayqa mancharikunqa Jesuspaq sutinta uqharin nispa. Chanta Jesuspaq sutin uyariytawanqa supaypis ripun. Chay secreto kasan. Mayqanta secreto kasan, wawqi masis? Qankuna maqanakunkichis, mayro mana atipay atinkichischu. Chayrayku Jesuspi confiaspa imaynata atipankichis? Ah, ñuqa chiqnikuni, mana atipay atinichu. Pero Jesús ñuqapi tiyan, Jesús yanapawanqa. Jesuspaq sutinpi imata ruwankichis? Qharqunkichis, lloqsiy nispa. Chay rabiata qharqunkichis, chay aychaypaq munayninta qharqunkichis, chay tukuy imapis ripunqa. Mana nispa wawata hina nispa, chocolate manaña munanichu nispa ripun. Supaypis kikillantaq. Chayrayku wawqi masis, Mana confiankichischu Jesuspi. Jesuspi Jesuspa sutinpi parlarinki chayqa tukuy imata atipayta atiwachis. Chay hasachu sasachu wawqi masis? Qhipapi hasa sasachu kashan? Puñuy hamuqta imata ruwanankichis tiyan? Chayrayku wakinkuna wawqi masis qankuna chay tukuyta hap'ikun chayqa qankuna yanapanaykichis tiyan. Imaynata yanapanaykichis tiyan? Kay phullarinapaq hina kashan. Qankuna qankuna qhawarinkichis ay payqa phiñarikunqa ñuqa turiyasaq chayqa nispa. Mejor ch'iñamanta kasaq nispa. Uj uj phanita puñushallanqapuni chay runa masinqa. Pero Jesús ñuqapi kawsakun nispa. Jesús munan pay kay palabrata uyarinanta nispa. Jesuspa sunqunrayku imata ruwanan tiyan? Ah, yanapanan tiyan. Chiqapuni chari? Imaynata yanapanqa? Hatariy, llikch'ariy nispa. Hatariy, llikch'ariy nispa. Puñullanqapuni chayqa imata ruwanan tiyan? Ari. Ñuqa chayta saqes. Diospa yachayninta hap'ikuspa qankuna raychis. Imata kasan astawan allin kaq? Ima kasan? Diospa sunqunwan ujlla ruwakunan tiyan. Jesús Jesús imata ruwanman kaypi? Imaynata nirqa pastor? Jesuspi fracasanki chayqa tiyanchu ima ch'ampapis manachu? Askha hermanos p'inqakunku chantapis manchachikunku fracasasaq chayri? P'inqaypi kasaq chayri? Mejor mana predicasaqchu. Paykuna ch'inlla kasanku. Mana ruway munankuchu feyrayku. Pero pastor nirqa Jesuspi si pitaq pitaq Jesuspi kasan uj kaq salvación hap'ikusqa chayqa Jesuspi kasan. Si salvacionta ñuqa hap'ikuni ñuqa feyniqta creeni Jesús wañusqanta cruzpi chaypi tukuy pecadosniy pichasqaña kasqanta ñuqa justo kani chayrayku ñuqa creeni. Si qankuna entiendenkichis chantapis salvacionta hap'ikunki chayqa qankuna kasankichis maypi kasankichis? Qankuna Jesuspi kasankichis. Jesuspi fracasankichis chayqa imapis kachun chay ch'ampachu kasan manachu? Mana ima ch'ampapis chayqa kasanchu. Si chay ch'ampa chayamunqa chayqa ñuqanchis Jesuspi confiaspa Jesús chayta allin yachanqa mana ima ch'ampapis kanchu chayrayku. Mana ima ch'ampapis kanchu wawqi mas chiqapuni chayri? Supay hina ch'awkiyawanchis. Qan fracasanki, qan p'inqaypi kanki, predicanki chayqa mana salvación hap'inqa chayqa. Chantapi wakin nisanku ñuqa iskay phanita pastor predicani ma entiendenchu. Ima problemataq chay kasan? Ma entiendenchu? Watiqmanta visitay. Iskay phanita predicallaytaq nichu hap'in? Mayqantaq chay ch'ampa kasan? Waj p'unchay iskay phani predicallaytaq. Mana entendianchu pastor ima ch'ampataq chay kasan? Ma ima ch'ampapis kanchu. Imarayku ma chay ch'ampa kanchu? Jesús waj p'unchayta iskay phanita predikamullaytaq. Pay hap'inqachu manachu? Payqa hap'inqa. Ma ima ch'ampapis kanchu, pero supayqa nisan qhaway qhaway qan ma yachankichu. Payqa astawan sunquta astawan wisq'aykun. Qhawari qhawari qhasipaq qan sanki nispa. Hinata supay ch'awkiyawanchis. Chay tukuyta hap'ispa manaña predicayta munanchu. Pero ñuqanchis imaynata parlasanchis? Jesuspi kanchik ima ch'ampapis, wawqi masis, ma ima ch'ampapis kanchu. Ñuqanchis chay sipakumanta parlasarqanchis. Chay sipasqa situacionninrayku payqa waqaspa phutisqa llakiy tiyanan tiyan. Pero pay tarirqa chay generalpata p'achanta leproso kasqanta. Chay leprarayku chay tiempopi tukuy wañunan karqa. Pero sichus pero Dios chay unquyta nichu atinman allinyachiyta thanichiyta? Dios nichu atinman? Chayrayku pay uj p'unchay Diospa sunqunta hap'ispa Israelpi pitaq tiyarqa? Diospa profetan Eliseo nisqa. Paypa payqa Diospa palabranwan kasan. Chay dueñoy chay Eliseoman rinqa chayqa kawsarinqachu wañunqachu? Ah, thaniyanqa. Chay sonqota chay sipas hap'ikurqa. Dios chay sipakuqa Diospa sonqonta hap'ispa manchayta payqa siminta kichariy munarqa. Imarayku pay siminta kichariy munarqa? Qankuna yachakichischu? Chay seqsisunkichischu? Chay sipakupis Diospa sonqonta hap'isqanmantapacha manchayta simin seqsiriq. Imarayku simin seqsiq? Manchayta parlariy munarqa. Imata parlay munarqa? Ah, dueñoyqa maypi kaspa? Israelpi kaspa profetaq ñawpaqenpi imataq kanqa? Imataq kanqa? Ah, payqa thaniyanqa unquyninmanta. Payqa manchayta munarqa parlayta, chayrayku simin manchaytapuni siqsirirqa. A la final chay siminqa siminmanta lluqsirqa. Chay señoran ñawpaqenpi, mama, mama, qanqa yachankichu? Qusaykita qhawarispa leprayuq kashan, chay lepraqa mana Yachankichu mana Diospi mana kay thaniyachiy atinman? Tiyan uj profeta Eliseo nisqa Israelpi tiyan, payqa Diospa palabran tiyan, chayman riychis, paypa ñawpaqenman chayaychis, payqa thaniyachenqa, jampenqa. Entonces chay mamaqa uyarerqa. Imata uyarerqa chay mama? Uj sipaku imata parlashan? Parlasharqa llulla kaspa jinarqa, imaynatá thaniyachiman kay lepra onqoyta nispa. Pero kay sipakuqa, kay sipaku simin wisq'anman karqa chayqa, ma wisq'arqachu, payqa sigue rimarisarqa. Pay nisarqa, imata nisarqa? Payqa Diospa sonqonta parlasharqa. Chay mama chayta uyarispa, payqa contagiarqa chay sonqonta chay warmiman. Imaynatataj contagiarqa? Chay mamapis sapa kuti abrazaykuspa, ojllaykuspa qosanta payqa imata muskhirej? Chay lepra onqoyta q'eya chaymanta chayqa asnaykusharqa aychan. Paypis sonqonpi nanayniyoj, llakiyniyoj kasharqa, mayk'ajtaj wañuponqa nispa. Wañonqa chay imaynata ñoqa kasaj nispa, payqa jina t'ukurej. Paypis askha t'ukuyniyoj kasharqa. Pero chay sipakoj nisqanta uyarispa payqa contagiasqa karqa. Imataj contagiarqa? Diospaj sonqonta. Diospaj sonqon chay mamaman yaykorqa. Chantapis pay qosanman parlarerqa. Qosanpis warminpis manaña esperanza karqachu. General kanpis imapaj kay sirvin, kay chhika material tiyan, wañusaj chayqa. Pero warminmanta chay rimayta uyarispa paypis contagiachikorqa. Imatataj contagiachikorqa chay general? Ah, Diospaj sonqonta. Kunanqa pay riy munan Israelman. Imarayku pay Israelman riy munan? Ah, chaypi thaniyachenqanku nin. Askha suyay chay payman yaykorqa. Payqa funcionario ministro jina karqa. Pay sapan atinmanchu riyta waj aylluman? Mana, payqa permisota necesitan. Chayrayku rey Siria reywan parlarqa. Rey uj sipaku payniwan ñoqata, ñoqa Israelman risaj. Imarayku Israelman riy munanki? Ah, chaypi kasan Diospaj profeta. Payqa Diospaj palabran tiyapun. Payqa jampiwanqa. Qanqa saqeway. Reypis chayta uyarispa, chay paypis contagiachikullataj. Chanta imarayku rey? Suyaway, suyaway, ñoqapis yanapayta munayki. Rey de Israel, siervoy k'acha runa Naamán jamonqa, qanqa yanapay nispa qhelqarqa. Jinata uj cartata pay qhelqarqa, chantapis regalosta apacherqa. Chanta chay reina, chay general Naamanqa Israelman chayarqa, rey Israelman. Chay rey Israelmanta ñawirerqa chay carta qhelqasqata. Chaypi nisan jampinanta chay general Naamanta. Pero chay rey Israelmanta kanpis chayqa, pero paypata ma sonqonpi karqachu suyay. Mana esperanza karqachu, mana sonqo karqachu. Payqa p'achanta apispa llik'erqa. Chay rey Israelmanta imarayku kachamuwan ñuqa hampinaypaq, ñuqa Dioschu kani nispa ñuqa thaniyachiy atiymanchu nispa payqa manchay llakikurqa. Wawqi masis qankunapis kikillantataq mana Diospa sonqon kapusunqachu chayqa chantapis bendiciones chayamun chay chhika ima mana qhaway atinkichischu. Chayrayku chay rey Israelmanta sonqonpi ujlla ruwaman karqa chayqa piwan ruwaman ujlla sonqonta Dioswan. Payqa manchay kusisqacha kanman. Imaraykutaq kusisqa pay kanman? Chay cartata ñawirispa rey de Israel ñawiri ñuqa Israel Siriamanta kani general ninamanqa leprayuq kasan qanqa hampi ñuqa qaman regalasqayki nispa. Chay Israel rey chayta ñawirispa sichus ujllata sonqoman Dioswan kama karqa chayqa si Diospa sonqonta pay hap'inman karqa chay imata ruwanman karqa llik'inmanchu karqa p'achasninta imata ruwanman karqa imata ruwanman ari señor wiraqochi Naamán alli alli nispa t'aqllariman karqa qanqa thaniyasqaña kanki imamanta thaniyanman karqa nichu entiendenkichis kayta mana entiendenkichis parlasqayta mana entiendespa hinankichischu chay Israelmanta reyqa t'aqllarispa imaraykutaq pay t'aqllarin chay karkata ñawirispa rey Siriamanta allin hamunki sumaq sumaq nispa hina ninman karqa ja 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 k'achapuni kasan si Dioswan uj sonqolla ruwaman karqa chayqa Diospaq chayqa jasa kanman karqa mana sasachu kanman karqa asipi ñuqa yacharqani qan hamunaykita kay suyman kaypi tiyan Diospaq profetan pay Diospa palabran tiyan pay thaniyachisonqa hampisonqa nispa ja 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 nispa asiman karqa imaynata asirqa ja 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 jo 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 hinata asinman karqa qharislla ninku ja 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 warmisqa ninku jo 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 nispa imaynata asinkuman hinata p'enqay chaypi kasan pitaq chaypi kasan Eliseo chayman riy felicidades allin hamunki ujchus uj sonqolla Dioswan kanman karqacha mayqen ch'ampapis mayqen llakiypis imata ruwanman qharis imaynata asinku ja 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 imaynata asinku ari ja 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 siminta kicharispa hatunmanta ja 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 cheqapuni chari warmisri ju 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 ujinay chayman riychis Eliseospaqman pero mana hinachu karqa pay rey karqa kanpis mana sonqonqa Dioswanchu conectasqa karqa payqa llakisqa kasarqa llakiy nanay payman chayarqa tukuy ima situaciones payman chayarqa cheqapunchari wawqi masis chayrayku paykunamanta ujnin yacharqa profeta kasqanta chayman riychis nispa chantapis Eliseoj punkuman chayaspa Eliseochu lluqsimurqa wawqi masis Eliseo kachamurqa pita kacharqa uj mensajeronta chay mensajero nerqa general Naamanqa qanchu general Naaman kanki uy k'acha runa nispa qanchu general Naaman kanki ari ñuqa nisqayki Diospaq sonqonta chay general Naaman uyariway allinta imata parlasawan kay huch'i runa nispa general Naamanqa mayqenta siervo Diospa kashan imanarqataq chanta chay kamachisqa kunanmanta pacha kunanqan riy chay río chay Jordán mayupi mayllakamuy nispa qanchis kutita ch'ultiykuy qanchis kutita mayllakuspa aychaykiqa thaniyanqa nispa chanta wawaychik hina ruwakunqa nispa chay general Naaman chayta uyarispa imaynatataq pay nirqa ja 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 pachi pachi huch'i runita kay palabra Diospata kasan Ñuqapis hap'isaq Diospaq palabranta qanchis kutita jasa kayqa nispa. Pachaj kutitapis mayllakuy atiman hinatachu nirqa. Chanta imata rurqa? Payqa makinta kicharispa pelosnin qhawkurqa. Imata pay rurqa? Jordán mayumanchu yaykurqa? Hayk'a kutita yaykun? Qanchis kutita yaykun. Qanchis kutimanta imaynata lluqsimurqa? Llimphu lluqsimurqa. Chantapis kutirimun, imaynata kutirin? Eliseo wasinman? Qhaparispa. Juju, manchay kusisqa pay kutirirqa. Chantapis pachiqun. Chay huch'isuna mana k'acha kaspina, pero sumaqpuni niwasqan. Imaynaqa imaynata kay Diospaq palabranta niyta atiwankiman. Chay palabranata kawsayniy cambian, manchay kusisqa pay kanman karqay. Pero chay generalaman chayta uyarispa mana hinatachu payqa reaccionarqa. Pitaq kay huch'i runata kachamuwan, maypitaq kasan Diospaq profetan payqa puñusanchu, imarayku pay malluqsimunchu nispa phiñarikurqa. Chiqapunichari manchayta phiñarikurqa nin. Ñuqa t'ukurirqani. Chay Diospaq profeta lluqsimunanta makinta uqharispa payqa Jehovata qhaparispa payqa heriday pataman makinta churaykuspa oranqa chanta thaniyanqa nispa hinata pay nirqa. Eliseo lluqsirqachu? Ma lluqsirqachu Eliseoqa. Astawan allin mayus tiyan kay Jordán mayumanta nisqa llaqtaypiqa. Ñuqa kayta uyarinaypaqchu chhika karumanta hamuni nispa manchay phiñasqa pay kasarqa. Chayta entienday atinkichischu wawqi masis? T'ukuyniypi nisan general Naamanqa. Ñuqanchis qhawarisunchis Proverbios librota 24 t'aqayninpi. Hisq'on chijllayninta qhawarisunchis. Proverbios 24 hisq'on chijllayninta kaypipis kayta ñawirisunmanchu khuska. Wampu runaqa hucha ruwallaqpini yuyan. Chay machu machutaqa ni pi rikuyta munanchu. Kaypi nisawanchis Diosqa. Kay pecadoqa sut'ipuni kasan wañuchiy, llullakuy, saqra yuyayniyuq runapaq. Qankuna mana kayta t'ukurunki chayqa kay pecado astawan hatun kasan. Kay opa runaq t'ukuynin kashan pecadoqa. Amén, wawqi masis, mayqanta kasan kay pecado? Dios ni ñuqanchispa t'ukuyninchisqa astawan pecado kashan t'ukuyninchis waqninmanta. Imarayku kay opa runaq pecadon kashan? Imaynata kayta nisuman? Huch'uy t'ukuyllata hap'ispa ñuqanchis hap'inchikqa chay ratumantapacha ñuqanchis puñusunchis. Mana hatunchu puñuyatiwan, mana allintachu puñuni, sayk'usqa kani. Chayta hap'ispa, chay hap'isqamantapacha ima pasasan? Controlan cuerponta. Imata controlan? Chay huch'uy t'ukuysitu controlan cuerponta. Chanta puñuyatin. Hatun kashan cuerponpis chayqa imata chanta ruwan? Puñusan, kasun. Chay t'ukuyta kasuspa puñuykachan. Chay opa runaq t'ukuyninqa pecado kasan. Chay librollatata qhawarisunchis 28. 28 ñawirisunchis. 26 chijllayninta. Puñuyatsunkichischu wawqi masis? Imata ruwanaykistan puñuy hamuqtin? Matipayatinichu. Pero Jesús ñuqaniqta atin. atipayta chantapis qharqun lluqsiy nispa. 26 chiqllayninta qhawarisunchis ñawirillasuntaq. Proverbios librota ñawirisunchis. Pichus payllapi atienekuqqa wampumi, pichus yachaywan imatapis ruwaqri, imatapis waqaychasqa kanqa. Khuska ñawirisunchis. Pichus payllapi atienekuqqa wampumi, pichus yachaywan imatapis ruwaqri, imatapis waqaychasqa kanqa. Opaj tukuyninta pimanta parlasan kaypi. Kunan paqarinpipis qankuna confiankichis tukuy ima lluqsimusqanta ukhuymanta tiyan razón allin kasan yanapawanqa. Chantapis qankunapi confiankichis chayqa chayqa opa runaq tukuynin kasan, chayqa pecado kasan, chayqa t'unasunqachis, chayqa supay chayta t'unanqa, fracasanqa. Pero pichus yachayniyuq chayqa Diospaq profetan yachachiwanchis ruway Diospaq sunqunwan. Dios Andrespaq sunqunwan ruway niwanchischu? Mana hinachu. Andrés limpio sunqunwan ruwanki chayqa qankuna ñak'arinkichis, chantapis t'unasqa kankichis. ¿Entiendenkichis chayta? Ruwaychis. Diospaq siervon yachachiwanchis. Ruwaychis Diospaq sunqunwan. Diospaq sunqunwan ujlla ruwakuspa. Mana munayniykichiswan sunquykichiswan hinachu. K'acha qhawakuspa hina kanpis mana hinachu kanan tiyan. Kunan paqarinpi general Naman tukuyniypi allin kaspa hina Diospaq siervo lluqsimunqa, Jehovaq sutinta uqharinqa, chantapis makinta churaykuwanqa, aleluya, amén nispa thanichiwanqa. Hinata k'acha kaspa hinan chayqa. Chayrayku pay phiñarikurqa. May hinachu karqa suyasqaman hinachu. Diospaq sunqunqa ujhinataq. Diospaq sunqun imata kasan? Thaniyachiy. Chay unquyta thaniyachiy. Chayqa mana sasachu kasan. Usqhayta riy Jordán mayuman uj 2 15 7 kutita ch'ultiyku chaymanta thaniyanki nispa. Imata sasa kasan? Sasachu kasan mayu Jordanman yaykuy, chantapis qayllalla kasan. Pero payqa tukuyninpi phiñarikurqa. Chaymantas manchayta pay phiñarikuspa rabi Diospaq siervonrayku ñuqa karumanta hamuni kaykama nispa imana hina kachamus pay kutiriyta munarqa. Waqi mas kunan paqarinpis chay opa runaq tukuynin pecado kasan pitaq kashan opa tukuyniyuq pichus confiakuq ujpi chay kasan. Paykunaqa opa runas kasanku chayrayku chay pecadoqa qhatiy kachan qhatatin paykunata chantapis t'unachin. Kunan paqarin tukuy wawqi masis si ujlla ruwankichis Diospaq sunqunwan t'ukurispa uchhikallata chayniqpichus kankuman karqa chay imatataq Dios ruwanman, imatataq Diospaq siervon, imatataq niwanman karqa. Uj huch'iyniqllata chay huch'iyniqllamanta chay huch'iyniqllata kawsaynikichis ujhina kanqa wawqi masis. Chay sipaku cautivo kasaspa kawsanan tiyan tukuy kawsayninta payqa kawsanan tiyan tiyakunan tiyan waqaspa familianta chaymantapis estresasqa. Pero payqa uj p'unchay hap'irqa mana ñuqa tukuyniyta sunquyta hap'isaqchu nispa. Payqa Diospaq sunqunwan ujlla ruwakurqa. Chantapis pay contagiarqa chaymanta pacha chay señoraman chay mamaman chaymanta dueñonman chayta hasta Siria reykama. Uj suyu junt'ata pay contagiarqa sunqunta tifrarikurqa suyu entero. Amén, wawqi masis, kunan paqarinpipis supay tal vez engañasunkichis qam yachankichuqa llawchu kanki aychaman k'askasqa ch'inlla kay ama imatapis ruwaychu. Pero paqarinipi ujina karqa, imaraykuta Dios salvacionta qorqachis ñuqanchista? Sapa ujninchismanta ñuqanchismanta Dios munan contagiayta, contagiayta. Pita contagiay munan? Chay sipaku hina. Primero chay sipakuj kawsayninta cambiarqa, chantapis qankunata cambiaspa sapa ujninta qankunamanta contagiayta munan, warmiykichista, qosaykichista, wawasniykichejta, vecinosniykichista, tukuy runasta munan Dios cambiayta. Imaynata munan cambiayta? Imaynata munan cambiayta? Naman hina, Chay Jordán mayupi imayna kasharqa chay mayu Jordán mayu? Payqa manchay kusisqa kutirimusarqa. Chaymanta punku ñawpaqinpi mana Eliseo lluqsimurqachu. Chanta pay k'umuykuytawan gracias, pachi, pachi nispa, pachi qusarqa. Qampa ñawpaqiypi pachi, pachi nispa pay graciasta qusarqa kay salvación qusqanmanta. Pasto ñawpaqinpichu? Mana, qankuna ñawpaqiykichispi. Paykunaqa manchay agradecesqa kanqanku. Kunan paqarinpi qankuna tukuy ma tukuyniykichis ujlla sunquykichista Diospaq sunqunwan ruwaychis. Chayta hap'ispa, kay palabrata hap'ispa Dios bendecisunqachis kawsaynikichista tukunchis kunan paqarinpi. De Buenos Aires de febrero, luego 7, 8 de febrero en Ushuaia, ¿no? Seguidamente, es por eso aquí, y parte de inscripción, ¿no? O en la oficina informaremos, explicaremos, muchos hermanos están preguntando, ¿no? Por vuelo, por bus, cuánto cuesta, cuándo, por eso aquí yo invitaré. ¿Está listo? Sí, adelante, sí, luego puede informar sobre cómo puede inscribirse, sí, adelante. Buenos días, hermanos. Vamos a informar área de campamento de Argentina. Por favor, pueden compartir la diapositiva. El campamento de Argentina se va a realizar del 3 al 6 de febrero. Siguiente, por favor. La primera diapositiva. Ahí. La información del campamento mundial va a ser del 3 al 6 de febrero, cada día viernes hasta el día lunes. El costo de entrada, hay hospedaje común que es de 700 bolivianos y hospedaje de hotel 1400 bolivianos. Siguiente, por favor. Ahora, ¿qué cubre el hospedaje? Cubre la alimentación, transporte durante el evento. Tal vez algún hermano quiere llevar a su hijo, aún no tenemos confirmado el precio de la entrada para niños de 4 a 12 años. Siguiente, por favor. Muy al mismo tiempo como se va a realizar el campamento para... Campamento. Chay participantes pakallanqata CLF Pastores Paj. Chantapis paykunaman qullasaqkutaq astawan informacionta $200 kasan chay participantes paj. Chaypaj mañaykunas kasan Argentina mayaykunapaj kashan llenado declaración juradamanta, chaymanta test diagnóstico PCR manta, chantapis kallanqata chantapis kallanta seguro salud COVID manta. Chay mañaykunata necesitanchis Argentina mayaykunapaj. Y kuska sullk'aspaj paykuna rinanku tiyan tatankuwan o uj tutorwan, chantapis apananku tiyan uj autorizacionta, tatanwan rinqa chayqa apanan tiyan autorizacionta mamanmanta. Chantapis kanallantaq tiyan Permiso juez nejta kanan tiyan, chanta carnet de identidad apanan tiyan tatanmanta mamanmanta, certificado original, fotocopia carnet de identidad manta apanan tiyan, chaymanta tutormantapis. Chantapis chaymantapis sullk'as phisqa watayuqmanta astawan pataman paganan tiyan pasajenta. Bus nejta viajaqkunaqa ñuqayku watuyku iskay empresasta directo riqkunata, empresa Quirquincho, Puma Bus ima, ñawpaqta CLF pi riqkunamanta karqa qanchis pachak kasarqa, kunan kay wata tukukuypi wicharin 1200 pachakman wicharin, chayrayku suyasayku chantapis watuykachasayku kay bajananta febrero killa pasaña kay fiesta. Chay pasaje imatataq junt'aykachasan trámite migratorio, chantapis atención azafataspata, chaypi desayuno, almuerzo, cena. Chanta kapullawanchistaq vuelos empresa aerolínea Boapi, chaypi kashan chay vuelosta mask'aspa iskay kaq febreropi astawan mejor kasan viajana, chaypi kashan $837, entonces chaypi tukuyninpi kashan 5859 bolivianospi. Boapi kashan apay atinkuman equipajeta, chantapis chaypi qhawayatsuman 15 hora ñawpaqta chayananku tiyan aeropuertoman, paykuna apay atinkuman uj maletata 30 kiloyuqta, chantapis kallanta uj aerolínea TAM nisqa, chaypi 410 dólares niyuq kanman, chaypi mana maletata apay atinkumanchu, uj mochilallata chaypi atiy atinkuman. Chay bolivianospi kashan 2070 bolivianos, chaypi 35 hasta 70 dólares ima. Chaymantapis kallanqataq Ushuaiapi uj concierto y entradata kanqa $500, chayqa alimentacioninta transporteta junt'anqa. Kunankama chay información kapuwanchis, chaycha kama tukuy. Allin tarde, kay invitación kashan Colombia suyupaq, kaypi kanqa 15 enero killamanta, lunes p'unchaymanta hasta jueves 2 febrero killakama. Kaypi qhawarisuman presionta, kaypi kashan 700 bolivianospi, chayqa kashan $100 dolarespi. Kayqa junt'asan hospedaje, alimentación, transporte. Sichus ñawpaqta chamunqa chay wakin runas chayqa, chay runaqa junt'ana tiyan hospedajenta y alimentacionita. Astawan allin kasan chay 15 enero killapi chayamuy. 15 febrero p'unchaypi q'ayantin manaña imatapis ñuqanchis pagasunchu hospedajellata qusun. Ubicación kashan ceremonia apertura kanqa Plaza Simón Bolívar, chaypi 15 waranqa runas ima chayman chayanqanku. Chay evento matutino kanqa Teatro Jorge Eliezer Gaitanpi, CLF taq kanqa Universidad SSI nisqapi. Kaypi qhawasunchis programata. Chay programa qallarinqa lunes p'unchaypi, q'ayantin recepcionakunqa jueves 2 febrero killakama, kay kashan programa campamentomanta. Kay kashan teatro ceremonia de apertura Plaza Simón Bolívarpi, chaypi qhawarisunchis imagenesta, maypichus kanqa chayta. Ashkha fotos tiyan kaypi, kaypi ceremonia aperturamanta kanqa Colombiapi. Kaypi 15 waranqa hina runas chayanku chayman. Kaypi kanqa q'ayantin kanqa evento Complejo Deportivopi kanqa. Chantapis kallanqataq actividades.